Lauschtert a liest den Dialog. Moien, ech fannen är Luucht flott. Wéivill kascht se? 20 Euro. Se ass net al a se fonctionnéiert. Ech huele se fir 15 Euro. Averstan. A wat kascht den Dësch? Wat fir een? Den Iessdësch oder de Salonsdësch? Den Iessdësch. 100 Euro. Dat ass ze deier. En ass och nach net al. Ech hunn en eréischt zwee Joer an en huet 500 Euro kascht. En ass jo och schéin a gutt an der Rei. Eréischt zwee Joer? Firwat verkaaft Dir en dann? All meng Saache si relativ nei. Ech plënnere bei meng Frëndin an hatt huet schonn alles. Seng Saache si méi modern wéi meng. Ah sou. Hutt Dir nach aner interessant Saachen? Jo, sécher. Hei ass eng Kaffismaschinn fir 50 Euro an eng Tëlee fir 150 Euro. Dat ass e super Geschäft. D'Saache sinn normalerweis vill méi deier an et ass eng ganz gutt Qualitéit. Hm. Hei hunn ech och nach eng Fotell. D'Fotell ass e bësse méi al, mee ganz gemittlech. Se ass net deier, ech verkafe se fir 25 Euro. Ech weess net, ech kucken nach e bëssen. Nach e schéinen Dag. Merci gläichfalls, Äddi.